programa Bo No Ta Bo So, un programa di Fundacion Epilepsia Aruba. Ainda ora nos papia cu hendenan nan ta nan tin hopi miedo of nan tin berguensa di papia over di epilepsia. Pero p'esey nos di Fundacion nos ta zorg pa nos por educa, duna conseho na personanan y conecta tambe esnan cu tin epilepsia pero esnan tambe cu ta biba rond di un persona cu tin epilepsia. Ami ta Jasmine Wever y mi ta forma parti di e fundacion pasobra mi tambe tin un yu cu tin epilepsia y den nos programa awe nos ta bay tin un persona cu ta bay splica di su mes cu ta biba cu epilepsia y tambe ta forma parti di e fundacion. Ta Hilian Henriquez, bon bini. Danki Jasmine. Bon bini. Hilian, konta nos kon bo ta forma parti di e fundashon i un tiki mas di di Hilian mes. Wel, mi a forma parti di e Fundashon Epilepsia Aruba nuebe aña pasá ora mi biba bèk na Aruba despues di mi estudio. Mi a sali un tempu di e fundashon, ora bira inaktivo, pero ultimo aña mi ta ei bèk den fundashon komo mi ta kordiná e social media página, e Instagram i Facebook page di Fundashon Epilepsia Aruba. Yes. Dus konta nos un tiki di bo trayektoria ku epilepsia, ku kuantu aña bo a ripará ku bo tin epilepsia? Wel, e ta un storia un poko largo, pero di lokual ami a komprondé, pasobra mi no ta kòrda muchu bon. Mi a wòrdu, mi a kuminsá haya e absence seizure desde ongeveer nuebe aña, unda mi tabata haya nan na skol, nos por ta papiando i mi ta kon keda, kiko, kiko? Anto mi ta ta haya nan varios biaha pa dia. Anto e tempo ei nuebe aña mi a bai neuroloog, anto nan no kier a hasi niun test ku mi. Dus ata mi ta kana rond hayando e esei e absence sin sa kiko ta. Te ora ku mi ta tin dieseis aña mi a roga mi dokter di kas manda mi neuroloog atrobe pasobra mi no kier biba asina mas. E ora el a manda mi neuroloog, mi a bai serka dokter Melis, di biaha mi a hasi un EEG, anto mi a haya un seizure durante e i ni un siman despues mi mester a bai bek pa kumsa ku medikamento. Ku medikamento. Yes, anto ya, no muchu largo despues mi seizure-nan a stop. Pero ya, esei pa un tempu a bai bon, te ku mi a sigui mi estudio na Hulanda. El a bin bek un tempu na Hulanda, pero despues mesun mesun kos, haya un un full tratamentu di medikamento, despues a bolbe stop, anto bra mi a kaba mi estudio, mi a bin bin biba bek na Aruba, mi a haya trabou, tur kos ta bayendo bon, te ku un anochi mi a bai Mi a bai sali ku friends, mi a dal un par di drinks, baila. No, nuebe aña pasá. Sí, mas o menos nuebe aña pasá. Mi a bai sali, dal un par di drinks, bai keiro, baila. E siguiente dia mi a lanta kansá. Anto te ku mi a bisa mi mama, mi ta bai, mi ta bai dal un nap. Mi a bai dal un nap, mi a lanta den hospital, of ta den ambulans. Oh, wow. Of no, no ku mi a lanta, pero mi a. Grandi. Yes, mi a medio bin bei pasobra mi mi kabesa ta bati. E ora mi a komprondé ku mi a ègt haya pa promé biaha un grand mal seizure. Esun mes mes, ya. Sí, i esei ta promé biaha ku mi a haya un di tur e añanan ku mi a haya un absans, sa ki ta e promé biaha mi a haya un un grand mal, anto ora mi a keda batí, mi mente ta hopi kansá, no solamente mente pero físikamente mi kurpo ta kansá, pero a dura mi un par di siman ku mi por a rekupera ful. Bin bek bay. Yes, i kuminsá ku ful e proseso di nobo, bai check up, hasi e EEG, kuminsá ku medikamentu, kurpo kustumá ku e medikamentu, un dosis mas haltu e biaha aki kompará ku promé. Dus e tabata ful un ful un proseso. I un aña despues di esei mi a bolbe haya un grand mal seizure. P'esei ta pa un diferente rason pasobra mi a lubidá di bebe mi medikamento. Un biaha? Yes, un biaha. Anto mi a haya un grand mal pisá den baño Net ora mi ta ta shower anto ora mi kurpa keda tur batí, raská, kòrtá. Anto esei ta e promé i último biaha ku mi a lubidá medikamento pues awoki mi tin mi mi pillbox ku mi ta kana kuné, mi tin alarma, un app na mi telefon pa mi zòrg mi bebe ku mi medikamentonan. P'esei e manera bo ta wak e no ta manera bo lubidá un dos biaha, e ta ku bo just lubidá e un biaha ei i ku bo ta ta tene normal. Korekto, korekto. No, e awoki mi ta zòrg mi bebe, mi ta bai kuné tur kaminda. Mi ta zorg pa mi tin sufisiente na kas. Cual ainda mi tin cu bay pasa busca. Esey tambe bo tin di zorg pa bo wak, pa bo pidi botica trempan. Yes, si, si, prome cu e caba, paso once e caba, mi ta pone mi mes na risico y mi ta contento di bisa mi ta awoki 6 aña y 10 luna seizure free, yes. Si, dus esey mi ta hopi contento, pero e ta tuma hopi dedicacion pa tambe disciplina na mi mes, scuchando mi curpa, descansa suficiente, yeah. Pues, kico ta e cambionan cu bo a haci den bo bida desde cu eigenlijk ora bo a haya esun grandi 9 aña pasa? Si. Well, mi tin di bisa mi triggers nan, pasobra esey ta algo cu mi neurologo bisa mi, mi sa mi triggers nan. Mi triggers nan ta mane stress, falta di soño, no descansa suficiente, falta di medicamento, alcohol. Dus di banda ey mi ta echt zorg pa mi ta bon descansa, mi drumi bon, evita alcohol, mi tin mas cu 3 aña sin bebe alcohol. Esey ta algo mi mes a kies p'e. Anto, si mi sinti poco stress of poco cansa, mi ta gewoon keda cas, mi ta descansa. It's okay to say no. Yes, esey ta algo cu mi echt mester a bisa mi mes, that's okay. Ta pa mi mes un bon. Y mi tin support rond di mi, di famia, di mi coleganan, di amistadnan. Dus esey mi ta contento cu ne. Cu mi ta sinti cu mi por biba un bida, ja, bunita, contento, exitoso. Unda mi tin mi hobbies, mi ta gusta baila, mi ta gusta bay train, mi ta gusta bay travel, mi ta gusta viaha mi so. Dus, si. Y esey ta un challenge eigenlijk pa biaha bo so? So normal nan ta bisa eigenlijk pa tin semper un hende bandi bo. Ami ta sinti comfortabel. Door cu mi tin tanto aña seizure free, mi ta sinti comfortabel, anto mi bay, si mi sinti cansa, mi ta gewoon keda den hotel descansa. Si. Si mi no ke laga mi epilepsia stop mi di disfruta di bida. Oh, great. Si. Si, pesey mane nos kier educa mas pasobra ainda tin hendenan cu tin epilepsia cu no ta durf di saca afo, ya bo ta out there y bo ta contando bo storia. Mi ta full open book, si. Pero kico ta e challenges nan cu bo tabata tin durante, dus ban bisa tabata tin amiganan cu por ta no tabata comprende of nan tabata toch supportive? Mi tabata tin toch basta support, so ta algo cu mi mes tabata tin dificultad pa comprende. Dus no, mi tabata tin, mi sa e hendenan cu tabata supportive, ja, cu mi, si. Si. Y den bo famia mes bo tabata tin hende cu epilepsia of e tabata pa boso tambe, boso famia, un cos nobo? Completamente nobo den famia, si. Y con boso a mane deal cu esey? Dus Honestamente, mi no ta corda mucho. No ta corda. Door cu mi ta asina young, pero Ja, y esun cu 9 aña, dus e absence seizure, na school nan a ripare? Of bo mes a sinti cu bo a laga sa? Ami no ta corda mucho cos, mi just ta corda ora mi ta bin bij, mi ta mende kico, kico, kico. Anto ora mi ta, oh, algo a pasa, el a bolbe pasa atrobe, pero ta mi docente den vierde klas y mi a bin haya un carta unda mi docente a skibi cu el a ripara esey na mi. Anto e docente a duna mi mama e carta ey, anto asina mi mama a ripara tambe. Anto mi mama tata hou bij, anto marca cuanto bia pa dia mi tata haye. Si. Y bo ta corda cuanto bia pa dia? Varios. Pasobra mi sa den absence seizure, mi no sa papia, e ta esun cu eigenlijk un mucha ta haya na trempan. Y e nan ta haya hopi. Si, mi tata haya por ta cuater, shete, nuebe bia pa dia, mi tata haya hopi, esey mi sa. Esey mi sa, pero si, contento cu esey ta tras di lomba, anto. Si. Y pa esnan cu mane ainda tin e miedo, no ta laga sa, ki conseho lo bo tin pa nan? Well, ami ta bisa, ja, no laga bo epilepsia stop bo. Comprende kita bo triggers, bebe bo medicamento y scucha di bo curpa. Scucha di bo curpa, si bo tin gana y bo tin energia pa haci algo, haci'e, enjoy. Pero si bo no tin energia y gana, ta ok. Pero no tene miedo, paso e hende rond di bo mester sa cu bo tin epilepsia y no mester sa con pa yuda bo si bo mester haya un atake. Dus bisa e hende rond di bo pa nan ta alert. Dus ora bo haya un amiga nobo, bo ta conta di biaha? Si. Hopi bon. Esey ta eigenlijk e idea di e fundacion. Conta nos un tiki mas di e parti cu bo ta haci cu e fundacion. Si, well, riba mi mes ta comparti mi historia riba mi mes un social media personal. Anto, pero ora m'a reach out na Fundacion Epilepsia, anto nan tambe reach out na mi, mane, ok, ban ban traha hunto. Anto m'a bisa nan, ami ta gusta saca portret, mi ta gusta saca, mi ta graba video, mane, mi kier ta e persona cu ta haci esey pa fundacion, behind the scenes, mi saca portret, mi ta pone nan riba e Facebook, Instagram pagina, mi ta gusta e interaccion, kico un persona kier sa, kico e publico kier sa, kico nan kier siña di e banda ey. Anto bra informacion ey mi ta pone, mi ta traha contenido, mi ta sinti e banda ey creativo di mi mes cu a sali di e rol aki, pasobra mi kier pa mas hopi informacion ey for nan, pa hende sa di epilepsia y con pa yuda. Si, vooral si nan ta cu bo tambe ora cu. Si. Mi ke bay bek den e parti ora cu bo ta biaha bo so, right? Mi sa cu tin ora biahamento toch ta bin cu su cona, bijvoorbeeld medicamento. Con bo ta haci cu esey? Well, mi ta conta cuanto dia mi ta bayendo. Mi ta conta, ok, dia ey mi mester tanto medicamento, mi ta conta, conta, anto mi ta manda wak, mi tin suficiente? Ok, si no, mi tin cu bel pidi mas herhaal recept, anto mi ta bay cu mi medicamentonan den mi handbagage, pasobra mi no ke bay cu nan den mi. Dal perde. Yes, si, dus mi tin nan semper cu mi, anto manera mi a bisa, mi tin mi pillbox, mi tin mi alarm, dus esey ta bay bon. Y horario different tambe bo tin. Yes, si, mi ta tene esey tambe na cuenta. Si. Bo no a pensa un tiki mas si algo pasa bo? No tin. Of semper si bo ta bezig bo tin un hende toch of? No, mi no tin e miedo ey. No. Mi ta sinti cu mi ta bayendo bon y mi ta keda seizure free. Dus mi no ta laga mi epilepsia stroba mi. No, mind over everything. Yes, si. Kico ta e de laatste palabra cu bo ke duna un hende di over di bo experiencia cu epilepsia? Ah, kico mas? Mi ta gewoon, mi ta sinti basta contento cu mi ta y orguyoso di mi mes cu mi por comparti mi historia cu tur hende. Pasobra ya, m'a cuminsa epilepsia di young, mi a bay Hulanda, mi a studia, mi a caba mi estudio, mi tin un trabou exitoso, mi ta core auto, mi ta viaha, mi tin mi hobbies nan. Dus mi kier pa mi historia inspira otronan cu nan tambe por, ya, tin un bida si bunita, exitoso, nan por viaha, nan por caba scol, nan por core auto y si. Mi ta echt admira bo pasion pa laga hende sa over di bo epilepsia y pa hende por comprende mas. Hopi danki, Elian. Danki pa comparti bo historia y sigur nan lo wak bo riba bo page. Yes. Danki. Danki un biaha mas pa habri bo curason, pa scucha mas over di un persona cu ta biba cu epilepsia y cu por ripara cu e no ta strobe den su bida. Y cualkier cos, si bo tin un persona cu kier mas informacion over di e fundacion of over di epilepsia, bishita nos Instagram, nos Facebook page y corda cu bo no ta bo so. Mi ta spera di wak bo na un otro episodio di Bo No Ta Bo So.